Proho hiya kaphāna, pukhangapa atamli ngākkhamena, ali rākhangayinbingli ana thei. Nahum kapi kasang 1 tuizā 7. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Minister Khashim Vashumwui shimli bomb thākasangli Tangkhul Long ngatateidana makhamayā ngavāhaira. Authorities li kathaka pheikar ngakaohaira. Manipur Police garili automatic rifle chieina kakap shokhaira. Normalcy khuirākhavai Manipur Police na longnaobingwui kakatom pohaira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Minister Khashimwui shimli bomb thākasangwui vang longnao ngatateidana makhamayā phongshokhaira. Manipurwui Veterinary and Animal Husbandry kala Transport Minister Khashim Vashumwui Ukhrul Hamleikhong shimli achahon kupthang ngayā bomb ngawokhaowa. Otshot chi tarik 14 ngayā pung 8 minute 40 shikhali shoka. Otshot china yaruiwui alungli ningkakharik kala khangachee leingasakhaira. Kala matailāk eina mi sākaza mashokmana. Minister Khashimla shim chili maleisāmana, awui official quarter Imphalli leikasāna ji. Local law enforcement na otshot chi yangsangda lei. Kha pao hi kakhui atam eina tangda otshot chili ngasunda mi tukkakhui maleiranga, khipākhashina claim kasāla mashāranga. Attack kasā chili longnao ngatateidana makhamayā ngavāhaira. Otshot chi mi akhali attack kasāmang maningla apam hiwui chingri vari kahaili kahap otsakna da, ithumwui apamli chingri kahaili sheikakhutli mamayāmara jihaira. Tangkhul Naga Longna condemn sāda ithumwui alungli chikathā criminal element wui vang apam maleimana jihaira. Matukkhuiranglakha khayonabingna khalatta hamsang khavai TNL na demand sāhaira. Otshot hili Thawaichao Hungpung Young Students Organization, THYSO, Zingsho Katamnao Long, Hamleikhong Tang Hungpungna condemn sāhaira. Otshot hi authorities na thakta yangsangmida khayonali thakta tukkhui khavai ngakaohaira. Protest kazatnao ngachaili kachikathāna police garili automatic rifle chieina kakap shokhaira da Manipur Police na hānga. Normalcy khuiung khavai longnaobingna katom khami police na ngakaohaira. Senior police officials KHS Shivakanta, SP Imphal West, N Hiroji, DIG Range, K Meghachandra, SP Imphal East, kala P Ajoba, OC Commando athumna Kakwashong tension khalei maram aya media li hāngchitheiya. Apam chili protest marda khalei kala situation wui vang SP KSH Shivakanta na ningkakharik phongshoka. SP Shivakanta na kahāng, awui bulletproof garili automatic burst round kapsanga. Makaphā mi kaikhana protester bingwui ngachaili vāzangda gari kateilila target sāya da SP china hānga. Rida garili shairong eina kakap la lunggui katham leisai, kha ara naomei eina kapphok haira da machānsanga. SP Shivakanta na kahāng athishurda Singjamei Wakhum Leikai vak situation mazakshisang khavai kasāli khararnaosanna khamataiya sharuk khuimiya. Nganuikhamei protester bing chili khararnaosan china vārāmida apam chili situation calm sākhangasakli ngachonmiya ji. Situation control sākhui khavai kasāli local naobingnala ngachonmiya da hānga. Khon kazā rot khamarat situation hiwui vang Police Department na Civil Society Organization, CSOs kala yaruili khangakao shokhaira. Rot khamarat protester li sharuk makhui khavai yaruili ngakaohaira. Normalcy khuirā khavai hi phāmeira kachi hāngmida local organization wui katom khami police na kapo sāhaira. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal otpam chihohaora da leidalei. Achahon thang bail samphangda phātop eina shokta thar kachi AAP akhoka china mathang chishat kahai athishurda khani kathum thangwui alungli a CM kapamwui eina resign sāhaora. Chānpao hi Delhi CM na AAP headquarter li workers bingli kahāngna chi. Kejriwal hi ning kathara mi kha criminal khala yaruina kaphaning ngahānda yaruiwui khamayā mazangla ana CM kapam makhuimara. Yaruina ali certificate of honesty mamiranglakhai eina tangda CM maphungmara chidalei. Delhi election marunli mavāsāla Maharashtra election li ngasoda ngaphei kachāng sāmi khavai pora jira. Election masāranglakha party wui mi akhana Chief Minister phungsāra chidalei. Election li yaruina katom lākta kakā tharan mang Kejriwal na CM kapam khuiluishitra jira. Zimiksho khani kathum thangwui alungli MLAs bing sopamlaga CM khipāli phungsakni khala ngasanra da Kejriwal na hānga. Lākhavak, Kejriwal wui shimwui CM chihohaoki kachi paoli BJP na yatdalei. BJP National Spokesperson Shehzad Poonawalla na kahāng, AAP National Convener wui kachishat chi preiva Sunita Kejriwal li Chief Minister sāngasak khavai kasāna da phenhaira. Excise policy scam li karotna acquit masākhamiwui vang Kejriwal na drama kasāna da BJP na spokesperson china hānga. Kakwa Naorem Leikai otshotli makhamayā Joint Action Committee, JAC na pung 24wui general strike sāhaira. Panlungli dukan leisak la office shungngarokta police otsakli makhamayā phongshok haira. Protester bingli khamkhavai kasāli police na tear gas shikachinna maram sāda naovai kasānao Naorem Ongbi Sanjita wui phasā sāzilaga chiwui eina nao chi thikahaina da hānga. Naorem Sanjita wui condition saklāk eina leifuda ICU li ventilator support eina leida khaleina chi. Security personnel na yaruili force henda shikachinli makhamayā chitheida shutdown hili yaruinala katom khami JAC na poya. Manipur tampakshong internet eina mobile data service kakham atam kasei sanghaira. Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bishnupur kala Kakching district li internet kakham aya tarik 15 thang eina tangra da leikasā chi tarik 20 mashun, ngashun pung 3 eina tangda kasei vāhaira. Law and order situation yangda yaruiwui safety wui vang pheikar kakhuina da internet ban kasā chi online ot kasāli sākaza theida sorkarna condition parlaga broadband service mayāmida lei. Internet ban extension maramli Manipur authorities na mobile service provider saikorali chizi khami shokhaira. Ukhrulli Victius Life Sciences Private Limited wui pheikar khuida khalei chitheida ashiwui top achievers kala Malaysia trip awardees bingli machut khami angarān angayei khuikāhaira. 2023 ngaphei kachāng haokaphok Victius Life Sciences hi health and wellness industry li innovated Indian startup akha sāda kashokna. Company chiwui Ukhrul ot mangā networking luiramli themlāk kahai Somi Thangalna thānda mangā vālāk haira chi. Ukhrulli pheikar kakhui machut hi Pi tarik 7 thang mayonda chili Tangkhul artist Thangmiso Singlai, Oshim Sohojang, comedian Bakmi Mahong athumla vāzanga chi. Angarān angayei chili company wui flagship votu Orek V eina Stem V wui kankhana maram hāngchitheiya. Quality khamathā kala result chitheikahai health supplement shikachinbingwui eina kaphā theikakhui tarākha samphanghaira chi. Company chiwui votu kala lunsanglāk kahai team zangda industry li benchmark kathar haimida leida hāngsanga. Kachāng kathumwui alungli semtathar Ukhrul team na pheikar mathālāk eina khuida members 16na hapta 6 promotional atamwui alungli Malaysia international trip vākhavai qualify kasā samphanghaira da hānga. Kala china Manipur networking sector li khamataiya pheikar kakhui sāda company wui hakkasang kala team wui dedication chitheiya chi. Victius Life Sciences hi mangāvālāk eina zatki kachi shongzali leida leida hānga. Achievers bingli machut khami china company wui mangā khavā kala bright future chitheiya da hāngsanga. Yaruili theikhangasakli kaja, chānpao hi Victius Life Sciences Private Limited na sponsor kasāna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Minister Khashim Vashum wui shimli bomb thākasangli Tangkhul Long ngatateidana makhamayā ngavāhaira. Authorities li kathaka pheikar ngakaohaira. Manipur Police garili automatic rifle chieina kakap shokhaira. Normalcy khuirākhavai Manipur Police na longnaobingwui kakatom pohaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.